Benar, Bang. Benar? Iya. Alhamdulillah kalau begitu Pak Lurah kita nggak salah. Yuk kita masuk. Bang, tar dulu. Kalau apa apaan? Wah, kalau saya Aliando, Bang. Aliando, Aliando giginya making seru gitu ya? Gigi saya goib, Bang. Oh, baik. Jadi bagaimana? Begini, Bang, saya sih bukan apa, Bang. Setiap kampung, Bang, punya adat istiadat masing-masing. Betul itu, Bang. Ya kan? Sekarang, Bang, jangan kata yang namanya lurah sama camat. Biar kata jawara saya nih, kelihatannya itu dulu kan. Abang kan nggak tahu. Kenapa? Di belakang Bu RT baru minta gendong. Goronya kebangetan. Saya mau bilang, Bang, kalau jalan-jalan ke Jepara jangan lupa beli mangga golek. Saya memang bingung ini yang namanya jawara. Lah, mas saya kira mah ini mangga golek, Bang. Lu mentang-mentang dia hitam. Kata kecap kamu. Enggak, Bang, jawara abang yang ujungnya Pak Lurah nih, Bang. Ya. Ada banyak kantor camat, camat kelima di Kalijati. Ah. Bang, Pak Lurah sama rombongan, Pak Lurah sama Pak Camat dan rombongan mohon abang terima dengan senang hati. Oh, ini Pak Lurah sama Pak Camat. Ada syaratnya, Bang, kalau mau masuk hari mah. Begitu. Nah, kan tadi saya dibilang, setiap kampung ada jawaranya, setiap hutan ada macannya. Kalau abang emang benar-benar pengen masuk, nah ini abang kalahin dulu jawaranya. Oh, jadi kudu ngalahin jawaranya, Bang. Kalahin jawaranya, Bang. Saya pengen lihat jawara abang yang kayak gimana. Abang ini kayak begini. Lah, angker. Lah, bukan masalah abang. Bang, saya mohon maaf ya, saya lihat Pak Camat rumahnya enak, gagah. Ini dia begini ya Allah. Ngapa? Gimana ya? Udah yang di belakang ya siapa? Bang, rawat. Jadi pagar. Biar kata jawara lu seger. Jadi lama dia jadi agar-agar. Lu lawan. Lu lawan. Pegangin, Bang. Hah?